datang masih dari Paguraun Tukang Tandeh, Kateh Pulo Sari Sanabu. Dan tolong digoyang sih. Indak sadonyo aja kan. Lah baranti. Kecek tukang saluang, urang pada ya, tukang saluang bingung. Iyo, bantuak. Yo, di Kampuang Ayu dah. Kampuang Ayu bana. Guguk Periangan. Organ. Desa terindah di dunia. Tukang organ tenggen. Iyo. Tukang organ tenggen. Iyo. Aku luponyo Pak Rai tu lagi awak piti bawa awak UGS kecek kamera. Oh, ko Pak Rai nan apa? Oh, nah. Mati lah tu lah. Mati lah tu, capek. Capek matiin dulu. Eh, matiin tu dulu.